Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir jir taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Nawq-euq zir hmq jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yajawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir jir taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir jir taef-a. Nawq-euq zir hmq jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yajawr-eu mae. Nawq-euq zir hmq jir siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu garkawv mae. Aqjox-aer cawq nya ta. Aqdui Miqyaer-anr maqmawr nya gar, Miqyaer lafkhoer aqjox-aer cawqcawq nya ta. Jarlif lafkhoer haw-awr, Jarlif lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr nuijan jav-awr, narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw jawrcaw mrcaw-eu jeq-aq, Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq pyeuf mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer aqyawf pyeuf-eu jeq hawr-eu, aqyawf daef-eu jeq byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu lof-aer aqdui khawf yapyeuf, Miqyaer daef-eu lof-aer aqdui khawf yadaef-eu jeq-aq, Miqyaer lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq tsawrhaq naeq-aer cawq nar, yawmuiq mae. Yawdoer naeq-aer cawq nar, yawdoer mae. Yawhaiq naeq-aer cawq nar, yawhaiq mae. Yawqha nae cawqcawq-eu ghaq aqjox-aer pyeuf nar, yawqha khawf khoerlof-aer pyeuf mae. Teugar durni, Kalizaq deuq khawf Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu teulof-aer dur-eu mae. Miqyaer muiq-eu lof-aer muiq, Miqyaer pyeuf-eu lof-aer pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 22 khawr 23, yawhuiq 5, yawnyir 22 khawr 23-anr khawrsher. Heu-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq jeq heujeq mae. Tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu, smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-euq, ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu, kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu, siq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu, yaef jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu, ghoeq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. 10 jeq tiqjeq-aq, heudeuq-anr taqmr laer lavcoeq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer lafkhoer daefdov le-euq heujeq yanya mae. Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir nuikhanr hawr-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daefluf-eu ngeur-eu nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr maeqhu paw can ghae kar-eu. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tirghaq-anr maqdur-eu lafsawq, Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tiqjeq yataq-euq heu-aq, Kali nae biflaf-eu tiq ghaq-anr tiqjeq geur-eu lof-aer bif-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Aqyawf yawgor-anr davler ngae, tsawrhaq ghawqmyani-anr nyaef ghae-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr lafsawq bifnaeq-eu mae. Aqyawf davler-euq laer aer-eu khoer-aq, aqjeq-anr aermawf ta. Heulof-aer aermawf mae. Yawbae mirtsaq heu-euq nafdui dui-eu tsanr-anr aqyawf oeka-euq mae. Yafkale-euq ghaq hawr-eu mqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq, mqle dzeur gar keuvni ghofdav ler-euq ghaq aqyawf tiq ghaq mae. Mirtsaqzaq-anr lafsawq bif-eu ghaq aqyawf mae. Tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq bigeuf, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu deuq bigeuf, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur deuq-anr sheuqghae-eu saqlaq deuq bigeuf-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, Miqyaer-euq gar bimr-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr laeqhmq lavsav dan naeq-eu laer, aqyawf khoerlof-aer lafsawq bif-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26 lafkhoer-eu, khoergar durni aqdui ghaq baq-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer cawba le-euq mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq danyar khaqmae nae maqja maeqnaeq nya-eu jeq manrmanr-aer Miqyaer-anr shar-eu mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq mrdov larni Miqyaer mrluf mae laer aqdui siqnya ma. Yawsanr Miqyaer kof jeq lanqnaeq laf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 11 yawnyir 2, Yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr tiq, yaqsiq nuiganr nyiq, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq bif-eu yawsanr, yaqsiq nuiganr smr, nuinoeq nuidur hawr-eu tserpav birpav nya-eu oeq, baoq hawr-eu ghaq bif-eu yawsanr ngaq, tsawrganr hawr-eu siqnya-eu jeq bif-eu kof, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nuima bif-eu mae. Aqyawf heukof jeq lanqnaeq laf-eu mae. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer daef nar, aqyawf laqkhaq caer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq tiqjeq-aq, ircuf-anr dur-eu mae. Yeqsur aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqkhar maqya ni, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, ircuf lof-aer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, dovbya taq-euq cirkhmq lof-aer dur-eu mae. Aqdui-euq aqkuir-anr byanaeq-eu cirkhmq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq garma-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Aqdui garma can ngae, gar or gar taf aqgan jav gar maqbi nawq-ir ni bi byanaeq-eu Miqyaer-euq dawq cirkhmq-eu yawshaef mae. Garma gar or gar taf jav-eu aqgan-aq, muir-eu jeq lavcawv-eu jeq maqmuiq maqjaq-eu, lavcoeq lavcawv lar-eu yawhaiq jeq, naef murjur jur-eu jeq, heujeq mae. Heujeq-anr bi yanr dzeur nyani, Miqyaer-euq dawq-aq, cirkhmq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq smr jeq tiqjeq-aq, jaq-eu dawr-eu jeq-anr dur-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer Yeqsur aer-eu, jaq-eu dawr-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khar dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur jav-awr shuir jav-awr yawdaef daef-eu daefmuiq nya khawf, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, tsawrmawq maqmawq-ir ni pyur nae zir-anr tiqjeq nae-iq maqjanr nya-a. Aqdui yawdaef daefnya-eu-aq, Miqyaer-euq khaqmae lafkhoer nae dovle-euq dawq baqdanae taef-aer daefnya-eu mae. Aqdaq Erbav-euq zir-anr nae daeflef-eu Nawrav-euq zir-anr larkeuv ngae, zir teq le-eu mae. Aqdaq-euq zir-anr nae Nawrav-euq zir yawkaq-anr daef-eu tsawrhaq deuq-aq, 900 khof dzaeqni zir baw-euq mae. Aerkhawf, Nawrav-euq zir-anr nae nar, tsawrhaqzaq-euq zir Miqyaer lavnymr-euq mae. Nawrav-aq, 950 khof daef-awr yijir-euq mae. Nawrav-anr nae nar, tsawrhaqzaq deuq-euq zir 120 khof taf-aer maqpar bidaef ma laer Miqyaer aercaev taq-euq mae. Teumirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu heu-aq, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae daefnya-eu taefmae. Jaq-eu dawr-eu jav, smrmuiq smrbaw baw-awr yaev gha nya khawf, aqdui-euq zir pyurshuir nae maq lavmanr nya-a. Aqdui-euq zir-anr keuvle ngae, ngar dzaeq 120 khof laer taq aer keuv siq. 80 khof daefdzaeq-eu tsawrhaqzaq yawkhav-aer maqpar myaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq oeq jeq tiqjeq-aq, aqcoer lof-aer khawf dur-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yaqnan aqcoer maeq-eu lof-aer, aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar-euq aqcoer maeq-awq. Aqcoer khoer dawr-eu baqdanae aqdui saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-euq dawq ngaq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr dur-eu nga laer aer nar, micaer lof-aer khawf dur-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer-eu, Miqyaer yawsanr nae biflaf-euq micaer shaq-awq laer aer-eu mae. Micaer laer aermawf-eu dawq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser tav-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq boftaq-eu Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq khawf, maqguv ni khaqduq ni daef-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khaqlo-anr bae hawsher, khaqlo-anr narler-eu maqngeur-a. Nawq-euq aqkuir-anr narlar-awr, nawq-euq aqkuir khaeq-ir taef-a. Nawr ya ur yur-awr, khaqlo-anr tuv hawsher. Khaqlo pav-ir mae lor. Ya ur nae khaqlo-anr tuv khawf, ya ur paef-ir. Khaqlo nae ya ur-anr tuv khawf, ya ur paef-ir-eu taefmae. Heu aermawf-eu tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq ya ur-anr dur-eu mae. Lafnyir paw khawf nar, yawghanr gar dur mae. Aerkhawf, arcuiv tiqjeq-iq maqjanr nyani ya ur paef-ir-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, micaer navmaqtser tav-awr, khaqlo navmaqtser ghanr-eu mae. Tsawrhaqzaq arnavni laejae khawf, yawqha-euq zir buq-ir ni tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-anr yaghoe, Miqyaer-anr yajan mae. Siqbur lanma-anr lawjmr nawr maqcuf caev nya. Siqbur lanma hawr-eu mqtav yawkaq nafdui dui-eu kuqkaq kaqma jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq saqlar duq keuvle-eu tiqnan jav mae. Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef mae. Daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser tavdui dui-eu micaer nae nuima hawr-eu saflar tsmr ler gar keuvni maqaer, yoeqtsuif yoeqlaf tsmr ler gar keuvni maqaer, ceufpav dov ghaenya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr caw duq nya-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq taq yanya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq myavnuiv maeqshi byacaevni pandzae taq-eu gar dur-eu mae. Aqdui nae kharmr kharsar taq-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf maeqshi aqdui yajawr maeq ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq kof jeq tiqjeq-aq, pyawq haw lof-aer khawf dur-eu mae. Aqdui aqyawf-euq dawq-anr naqbawr-anr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taq pyeuf. Narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu lof-aer, maqmr maqshar-eu tsawrhaq heulof-aer dur mae. Pyawq haw-anr haw-awr lafnyir dov-ir nar, yawqha-euq myavpyawq narmaer arghaer aqjox-aer ghae-eu laer maqnoeq mawr nyani ngaer-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu lof-aer maqngaer ni khawtsov taq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq khofdawq-anr khawduq-awr, Miqyaer-euq dawq kharaer taq-eu jeq dawqtawvluf-anr yagaq-eu lof-aer maqngaer byovni yawmuiq paq-aer caw tae-awr mr ghae shar ghae-eu tsawrhaq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyawq haw laer aermawf-eu tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq dawq yagaq ngae, naqbawr-anr taef-aer gaqlar-eu taef-aer maqngeur. Nuinoeq nuima lafkhoer keuvni gaq-anr keuv taq-awr, maqngaer ni hawmawr tsovduq taq-eu gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq Miqyaer-euq dawq-aq, diqpuq lof-aer khawf dur-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 23 yawnyir 9, yawhuiq 23 yawnyir 9-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq dawq-aq, miqdzaq-anr dur-awr, khaqlo-anr daemeur nya-eu diqpuq puqma-anr dur-eu ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer daemeur nya mae. Khaqlo arnavni ghanr khawf, diqpuq nae daeq nar, maqpav-ir maqmeur-ir-eu khaqlo maqjav-a. Teugar durni, aqdui nuima khaqlo lof-aer ghanr khawf, Miqyaer nae daemeur jir nya-awr, shaqjir lof-aer nanqyuni bipyeuf lar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, Miqyaer dawq-aq, miqdzaq lof-aer khawf dur-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Jarlif lafkhoer khawf ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer dawq heulof-aer ngaeq-eu mae. Aqyawf aqdui-anr tiqjeq-iq maqjan lar nya-ar. Aqdui shaqzanq naf gar maqya keuv-ar. Maef-eu shuf-eu khawr-eu miqsiq miqkav aqdui khoertav maqkeuvle-ar. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq jaqlaer khaeqbanq lof-aer taefmae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-euq lafkhoer maqanr-ar. Khoer baqdanae aqyawfmaf nae kharaer-euq jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle luf-ur laer ngaeq-eu mae. Khoermirnae, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Yeqlaqmir-or, tsawrhaq teudeuq teulof-aer ngaeq-eu baqdanae, nawq-euq khaqmae lafkhoer-euq ngaq-euq dawqdeuq miqdzaq dof-eu gar bidur ler ma. Tsawrhaq khoerdeuq miqdzaq miqkawq lof-aer miqdzaq nae bipuiv dzaq byov jir ma laer aer-eu mae. Miqdzaq miqkawq-aq, arnavni ghanr khawf miqdzaq dofler nar, maqlav mir nya-a. Arbawr ngaeq-aer ghanr nar, miqdzaq ngaeq-aer dofler muiq-eu mae. Arbawr arnavni ghanr khawf miqdzaq dofler nar, arsaq saq ngae aqjeq par dzaeqlar nya ta laer car taef-aer dzaeqlar-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf ni nuima ghanr-eu tsawrhaq deuq-or, yanr-awq. Nuima ngaeq-aer ghanr nar, miqdzaq nae puiv-eu lof-aer shaqyanq jeq-anr maqdzeur-ir nyani yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq ghoeq jeq tiqjeq-aq, nuima iqduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqdui naeq-aer aqmyanluf jav-awr, aqdui-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr laf-eu mae. Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf-eu deuq-anr aqdui hawgeuf nar, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu deuq-eu dawq-anr navmaqtser aqdui noeqsiq noeqmawr nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu-aq, tsawrmawq deuq navmaqtser yasiq tsawrganr byan-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Tsawrmawq uqpyur pyur nga laer-aq, siq-eu uqpyur maqpyur-a laer aer-eu mae. Heu-aq, siq-eu nya-eu bym-eu byaev-eu jeq-anr taf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, tsawrmawq deuq navmaqtser ngar yasiq tsawrganr byan-eu ma. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq geufmawf-eu mirnae, yawhaiq jeq-anr gar dzaw dzaw-eu ma. Nawq-euq ghawrmawr ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mirnae, ngar nawq nae maeq-eu dawq-anr maqbyaerdzae. Miqyaer nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq arnavni coer-eu nga. Byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Miqyaer-euq dawq tserjeq tiqjeq-aq, byaq uir lof-aer dur-eu mae. Byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Byaq uir dawr haw-euq tsawrhaq siqnya mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, byaq uir yawcoer laer siqnya-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq arnavni coer-eu nya laer siqnya-eu mae. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ngae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae.